Anai, ta ƀuh ră anai ƀu hmâo hơdip lăn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua đăp năng kơ rĭm čô tơpul mơnuih ôh. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Gơmơi kiăng mơđung thưr kơ abih bang brơi tơ ih thâo răng. Laih dơ̆ng ih thâo krăn kơ bruă tơ ih mơ̆ ngă laih. Anŭn anai pă ƀing ih nao, pă ƀing ih dŏ, ƀing ih anăm wơr ôh tơlơi hơdip tơlơi phiăn tơ ih pô, sang anŏ bruă mă tơ ih pô. Yua anŭn ră anai tơlơi pơhing gơmơi kiăng thưr đĭ pơ anih lŏn čar tơpơngư ră adih, ră anai lu kơ ană ƀôn sang, met wa, ană mơ̆n plơi pla ta, hmâo găn tơlơi kơnăp, hmâo dŏ hăng tơlơi čŏk hia, hmâo dŏ rŭng răng yua kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Anŭn mơi dŏ anih tai met wa, mơi ƀuh lu triă, lu čơnăn, yua hơget lĕ tơdah kâo dŏ ƀôn sang. Kâo kơnơ̆ng kâo thâo mă ƀôn kâo, plơi kâo pô, anih kâo dŏ đôč, sang kâo dŏ đôč. Samơ̆ dŏ anih tai anai mơsĕ hăng mơnuih dŏ hăng kơčŏng čư̆ met wa. Mơi ƀuh rĭm akŏ sang. Rĭm ƀut, rĭm kuar. Yua anŭn tơlơi anai mơi, yua mơi ƀuh anai yơh mơi mơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai, brơi ayŏng adơi ta, met wa, plơi pla ta, ƀing ih thâo mơrăng. Tơdah mơnuih ta hơdip mơ̆ng, ih hơdip mơ̆ng ƀôn đôč, ih ƀu hmâo tơbiă pơ adih, hmâo biă pơ anai ôh. Ih ƀu thâo krăn ôh tơlơi hơdip kring adih hiư̆m ƀơi. Plơi anai hiư̆m pă, kual adih, hơget ñu ngă, ih ƀu thâo ôh. Samơ̆ tơdah ih sa čô mơnuih, ih kiăng tui duah, kiăng tui sem. Ih krăn yơh, ih thâo yơh, ih ƀuh đah. Anŭn anai kơ pơhmutu met wa. Pô dŏ hăng kơčŏng čư̆, pô dŏ hăng dlông čor kyâo, pô dŏ pơkŏn hlơi ƀuh lu hloh. Anai ta pơmĭn ƀing dŏ pơ lŏn yơh ƀuh lu hloh, yơh. Ƀing dŏ hăng kyâo anŭn ñu ƀuh trŭn pơ lŏn lu. Gơmơi dŏ čar ñu mơsĕ mơ̆n met wa, mơi dŏ pơ Thái Lan anai. Mơi ƀuh lu mơtam. Djăp plơi, djăp anih. Ur krao čŏk hia, yua kơ lŏn ala. Rŭng răng yua kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Đuaĭ plơi adih, đuaĭ plơi anai, yua kơ đom nư. Mơ̆ng pă tơlơi ngă anai, tơlơi ngă anai lĕ yua tơbiă mơ̆ng tơpul Yuan sel đôč met wa. Ta thâo laih ta tơbiă mơ̆ng Yuan sel hiư̆m pă ta ngă. Kiăng. Mrô sa ană biă, mrô dua ană čô, mrô klâo kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai lĕ. Anŭn ta khŏm ngă. Tơlơi ngă hiư̆m ta ngă. Yuan anai Yuan pia tơ̆k đăt kơ hơi ta pô yơh. Djơ̆ mơ̆ ta ngă ta djă, thŏng rơbŏk, tơlŏ, gai, nao čăm nao taih ñu hmâo. Ih nao mŭt tơpul ñu, ih nao tơña kơ ñu, laih dơ̆ng ih hiăp. Tui ƀing tơpul ñu iâu nhóm đấu tranh vì công lý anŭn. Ñu pơdah hră. Ñu pơyơr pơ anai pơ adih. Pơ anih lŏn čar tơpul adih. Yua anŭn kah. Pơ ƀing čuh dŏ čar ñu hiư̆m pă. Bang mơ̆ kơ arăng, ngă ta pô ta pơit hră. Tui mơi dŏ pơ anih. Ta krah lĕ anŭn lĕ mơi ngă hră pơit kơ UN. UNHCR. Brơi. Pơdah pơ anŭn. Pơ met wa khua mơdôn dih hiư̆m dŏ čar ñu adih. Ngă hră anŭn mơ̆ brơi pơ anih Bộ Tư pháp Hoa Kỳ. Ƀôdah ƀơi anih Quốc hội Hoa Kỳ. Yua anŭn tơlơi anai tơdah ta ngă tơ anŭn ai ñu. Ta ƀuh ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi mơak biă. Laih dơ̆ng ta čang rơmang hăng tơlơi đăp năng kơ plơi pla ta pô. Yua anŭn met wa. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi ƀuh lu mơta ayŏng adơi ta, amĭ ama ta, plơi pla ta lĕ hiư̆m pă. Lui bĕ ngă, lui bĕ arăng ngă ñu lĕ. Ta tơgơ̆n yơh Mi thâo yơh arăng ngă kơ ta. Ñu lĕ ih ƀuh yơh. Mi ƀuh yơh, ƀu djơ̆ phrâo anai Mi ƀu thâo ta. Mi thâo ta arăng ngă tơjuă ta mă mơ̆ng rơnŭk Bảo Đại dih. Truh pơ rơnŭk thŭn 75 anai. Mi ƀuh arăng ngă sat ta lah ñu lĕ. Ta tơgơ̆n ta ngă, ngă pơ kơ ta. Yua anŭn yơh met wa. Tơlơi anai yơh. Mơi ƀuah lĕ mơi lĕ abih bang bruă mơi ƀu djơ̆ mơi ƀuah. Mơi lĕ mơi hil nač kơ met wa ayŏng adơi plơi pla. Mơi mă bruă mơi pơdah mơ̆ ruă rơwen ƀơi mơi kiăng ih thâo hmâo tơlơi mĭn. Mi ñu hmâo tơlơi mơ̆ng rơbeh ôh. Rơnŭk anai lĕ, rơnŭk hăng tơlơi bruă mă. Tơ ih hmâo bruă mă, hmâo pô lĕ ih kiăng khăp kơ ih, kiăng djru kơ ih. Ih thâo, tui kâo hmư̆, ayŏng Kaih. Ñu rơbưp ayŏng adơi ta hlâo kâo hlâo ñu čơkơlĕ lĕ ñu bưp kâo čơblư̆ mơ̆ pơ anih, pơ Thái anai. Hiư̆m pă ñu lĕ, ñu pơhiăp hăng Ksor Y Sưn, anăn mơnă kơ Mlăp. Tơña lĕ kơ tơlơi bruă mă pơ Mi dih. Anŭn anai kah lĕ anai. Mă pô anăm nă kơ. Ñu lĕ tơdah ƀing alah anai hiam ƀiă anăm nao pơ Mi ôh. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ. Kah kiăng hiăp tui anŭn lĕ. Yua dah kah hiăp tui anŭn lĕ ih dŏ pơ Mi ih thâo laih. Ƀu hmâo pha riam sĕ mơi dŏ pơ Thái anŭn mơ̆n. Nao sang čuh nao čuă tlê ia mơ̆. Nao mơñă ia mơ̆n, nao čuh ia bah ia mơ̆. Kơnơ̆ng hơget ƀu hmâo rơluč prăk lĕ, kơnơ̆ng kơtŭt yơh. Ƀu hmâo rơngiă prăk ôh. Anŭn ñu phri sa anŭn yơh, pih pang mơ̆ thế giới. Kơtŭ yơh, ƀu hmâo rơngiă prăk ôh jing, tui hlơi ih kiăng kơtŭ. Pĕ ih, prăk mơ̆n ih. Ih nao iĕk hĭ prăk, ih nao čuh ia bah hĭ prăk mơ̆ ih tuh ia, ƀu yơh. Yua anŭn anai tơlơi pơhiăp, tơlơi ayŏng kah lĕ ñu lĕ anai. Hiư̆m pă ñu lĕ, hiam ƀiă ƀing alah anăm nao pơ Mi ôh. Tơdah nao pơ Mi hmâo tơlơi hơdip ôh. Djơ̆. Bruă kơđi čar kar kaĭ mơ̆n wơ̆t wa, ta lĕ brơi kơ arăng yơh ngă brơi kơ ta. Ta ƀu hmâo luč sam ta kơ ôh kơ tui yua. Anai tơlơi anŭn ta dah ta nao, ta kiăng lŏn čar ta, ta thâo jing mơ̆ mă bruă kơđi čar ta. Ƀu hmâo ôh. Ƀu thâo jing ôh. Yua hơget lĕ. Pơmĭn arăng đôč ngă pơ kơ ta jing ta ƀu ngă ôh. Tui kơ hmâo lĕ kơ lĕ dŏng Mi lĕ ƀu hmâo mơ̆ng rơbeh ôh. Mi ñu kăn hmâo mơnuih rơbeh lơi. Nao djai pơ kơ ta. Mi kăn hmâo mơ̆ng prăk rơbeh lơi. Ñu nao phat kơđi pơ kơ ta. Tơdah ta ƀu ngă ôh, ta ƀu nao. Anŭn kâo pơhmutu sa čô tui gah kring Čreo lĕ, mơi lĕ anŭn pơbliu. Ƀôdah iâu añăm mơi yơh. Ih thâo lĕ iâu añăm. Ô sang anai, sang adih, ih nao ki, ih nao čik bơrŏk ôh hŏ. Kơnơ̆ng ih pơhiăp anŭn tơdah ih hiăp đôč ih dŏ ih pơ sang. Anai ñu pô hmâo yơh mơnuih kiăng nao čik rŏk ih, ƀu ƀuh lan nao ôh. Hiư̆m pă lĕ. Thâo mơ̆ arăng nao čik pơhma ta. Arăng ƀu thâo ôh met wa. Anŭn anai ta khŏm nao hlâo. Ih khŏm čong guai hlâo. Bruă kơđi čar kơ. Mi ƀu djơ̆ ƀu thâo arăng ngă sat. Kơ ană plơi pla. Arăng pơdjai kơ ană Jrai pê. Tŭ juă ƀing mơnuih jing Jrai đe pơnar. Yua ñu arăng ñu thâo ñu ƀuh. Sampai ñu ƀuh ñu pă ñu dŏ dlăng jing. Ñu dŏ dlăng. Ñu dŏ dlăng hơget. Ih nao ñu či ngă brơi yơh. Ñu či djru brơi tơlơi hiăp brơi. Pơ ih ƀu nao ôh ñu lĕ brơi, arăng lĕ brơi Mi nao. Brơi Prăng kra pơ kơ ta, đưm đă arăng ngă laih. Prăng ngă anŭn ta djai yua kơ Prăng mơ̆t Prăng trŏ ta. Prăng djru ta mơ̆t kơ ta. Laih Mi kơ kaĭ Mi trŭn pơ ta ta lĕ. Ta djai ta ngă hăn Mi, hăn Prăng, Mi. Mi kra mơ̆ng kơ ta, hmâo ôh met wa. Rơnŭk đưm hăng rơnŭk anai pha ria. Ih ngă tơhan ñu, ih thâo ƀing tơhan rơnŭk Nguyễn Văn Thiệu hlâo dih. Ngă tơhan Cộng hòa. Tơhan ƀing Bảo Đại. Hơnai tơm, ñu tui ƀôh lañ ih đôč, iâu mă ih đôč. Lĕ ñu kiăng nao kra ƀơi lŏn ih nao hmâo. Mơ̆ng ih ngă tơhan ñu lĕ, kơt ih pơp anai dih lĕ. Ñu đuaĭ kơ lĕ lŏn čar hmâo tơlơi rơngai, ñu ƀôh lañ mă ñu iâu mă. Tơm tơhan ñu anŭn. Ih ƀuh yơh. Yua yap hmâo tơhan. Anŭn ñu iâu mă, đuaĭ tui hơdip hăng ñu pơ čar Mi ñu dih. Pơ bruă kơđi čar hiư̆m pă, bruă kơđi čar mơsĕ anŭn hmâo. Bruă kơđi čar abih bang ta khŏm nao. Anŭn ƀu djơ̆. Ih nao kah arăng thâo kiăng đăm tlôn. Ih rơbat kah arăng thâo čuh lum. Arăng thâo mă bruă păk djru pơ kơ ih. Ih hmâo prăk arăng brơi prăk ih. Ih hmâo deh arăng brơi deh ih. Kiăng ih thâo čoh hma. Prăk ih kiăng thâo hmâo čem ană ƀôn sang plơi pla ih. Arăng ƀu kơƀah kơ tơlơi anŭn. Pơ ta anai pơ yơh hiư̆m pă, plŏt pô dih gơ̆n kơ Mi, plŏt pô dih gơ̆n kơ Prăng, plŏt pô dih gơ̆n kơ Mi. Tăp năng lĕ gơ̆n Trung Quốc tui yơh đa. Ih ƀuh yơh. Gơ̆n pơ ta, lui arăng ngă. Trung Quốc hlâo dih Trung Quốc blah ñu ta tui mơ̆ ta, ih ƀuh yơh. Hiư̆m Trung Quốc ñu khŏ hă, hiư̆m pô asar pô phao Trung Quốc thâo ƀuh hă, ñu ƀuh Jrai ta ñu weh hĭ, Yuan ñu djơ̆ anŭn. Ih lăng yơh met wa, plơi pla. Lĕ lĕ tơgơ̆n Trung Quốc blah Yuan ñu đôč ta hmâo tơlơi rơngai mơ̆. Pơ mơ̆ng Trung Quốc blah ñu trŭn ñu blah Yuan ñu kơ blah tăm ană Jrai ta djai djai. Hơi dah ƀuh phao Trung Quốc ñu thâo weh thơ. Ñu ƀuh ană Yuan ñu djơ̆ Jrai ñu weh anŭn. Ƀu hmâo ôh met wa. Abih bang ta khŏm ngă, pơ anŭn anăm bang kơ pô dih, bang pô anai. Bruă ih lĕ ih pơdah mă ih pô. Ƀu hmâo pô lĕ ih kiăng pơdah pơ ih. Ƀu Yuan nao. Hiư̆m pă hơget Yuan pơdah? Yuan pơdah đảng kơ ñu pô, Yuan pơdah kơ tơ. Nguyễn Phú Trọng anŭn đàn áp tôn giáo ƀing ngŭng ông Tô Lâm. Nguyễn Xuân Phúc yơh, Phạm Bình Minh yơh, Đào Minh Chính yơh, rơbah dih mơ̆ yơh. Lĕ anăn ta ñu thậm chí ƀing sang krư̆ anŭn lĕ, lĕ mă anăn ƀing ta ñu mơ̆n. Ñu ka hmư̆ ñu pô huĭ anăn Ama Lư thơ. Huĭ anăn Y Ngŭn thơ, anăn Ama Nêwa thơ, pơ čar anŭn, pơ čar Prăng, čar Mi dih. Hmâo lah. Ñu pô mơtam Yuan ñu pô. Ñu pô ta ôh mĕt wa. Lĕ ih pô ƀôn yă anai lĕ yua bruă anai đôč. Arăng pô anăn ih pô ƀôn yă ih ƀuh yơh. A Đao bruă anai đôč. Yua mŭt kơ anih Nguyễn Đình Thắng anai. Arăng pô hĭ anăn kơ dua čô anŭn. Ih ƀuh yơh. Tŭm anŭn pô anăn Yuan sel đôč. Anŭn anai anŭn tăng ta pơdŏng tăng rŏh tăng ta lĕ. Tơpul găp tai anŭn. Mơnuih Việt, mơnuih Việt anai pơdŏng anai pơdah pơ anih Washington DC dih. Ih lăng mơ̆ng đưm ñu pô anăn ta, mơ̆ng pô anăn ta. Pơ ta hiư̆m pă ta hmâo tơlơi mĭn ôh hă tơlơi anai hă. Ta ƀu ƀuh hă tơlơi anai. Yua anŭn abih bang bruă ta anăm păng kơ arăng. Pô anai a, nao pơdah bruă ta ngă ta. Lăng kơ ta pô ngă ta pô hmâo pô hlơi kiăng krăn ta čô. Yua mơsĕ anŭn ôh mĕt wa, plơi pla. Ta khŏm pơñen abih bang bruă kơ ta ngă, tơlơi anai ră anai ƀing Yuan ñu tŭ tơep mơneč mơ̆ mâo kỹ thuật ñu, ñu kiăng klưh kơ ană ƀôn sang ta đa. Ƀu djơ̆ ih lĕ im lơwang hmâo ôh, kăng im kăng djai, rơnŭk đưm anai ñu iâu im lơwang djơ̆. Rơnŭk đưm lĕ ƀu hmâo tơlơi tui ôh, čat mang anai mang adih ƀu thâo. Trăng đe anai kăn hmâo lĕ, hră mơar kơ ĭt mă hră mơar. Rơnŭk ta anai hiư̆m pă, rơnŭk ta anai lĕ, Yuan iâu, rơnŭk tơlơi rơgơi kơnuk kơna, rơnŭk čê ƀôn sang ta anai. Thâo ƀôn čăm khŏng anai. Ta tui ngă abih bang. Sơdai anet tui ngă bruă anet, sơdai prŏng ngă bruă prŏng. Hồ Chí Minh ñu hmâo lĕ mơ̆ ƀing tơpul kơ ñu. Người lớn ñu lĕ làm việc lớn, người nhỏ làm việc nhỏ anai yơh. Khŏm dah abih. Thâo ngă sat. Ƀu djơ̆ lĕ ta thŭn tha mơi đuaĭ pơ Thái anai arăng thâo, mơi thâo mă bruă kơđi čar. Mơ̆ wơ̆t ană ƀôn sang, wơ̆t ƀing hơđeh anai arăng mơ̆. Ñu ƀuh mơ̆, arăng sua lŏn ala. Anŭn mĕt wa. Anŭn mông anai kâo hơ̆k mơak ôh mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông kâo mơi Dega News, mơthưr đĭ kơ ană ƀôn sang ta ƀă anih ană ƀă plơi. Brơi ta thâo răng, brơi ta thâo ngă, brơi ta thâo pơmĭn, brơi ta thâo mơ̆ gum gôp. Anŭn kah ta thâo tơlơi ƀuh. Tơlơi